Nemonin rahina Saniscara Kliwon wuku Landek, kakuuban karyawan kelompok media Bali Post nglaksanayang upacara piodalan ring Pura Kerti Buana Denpasar, Indonesia Semeng. Malarapan antuk pamargin piodalan sane sinarengan sareng pamargin Tumpek Landek, samian krama kaaptiang prasida manggih karahayuan saha kasukertan jagat. Upacara piodalan ring Pura Dalem Kerti Buana kamiletin samian karyawan kelompok media Bali Post. Sajeroning upacara piodalan kamargiang kadulurin antuk pamargin pasepan agung. Antuk pamargin piodalan sane kamargiang sinarengan sareng pakeling rahina Tumpek Landek puniki, krama Bali kaaptiang prasida manggih kasukertan, karahayuan saha karahajengan. Manut ring daging sastra agama Hindu, Tumpek Landek wantah cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk prabawan Ida Sang Hyang Pasupati. Pamargin upacara piodalan taler kadagingin antuk makudang-kudang sesolahan wali. Ring pamuput pamargin piodalan, kamargiang pangubaktian sane kamiletin samian karyawan kelompok media Bali Post. Bayu di Bali TV.